Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 21. Amma, di yu pagsakitan tinakam dagiti anak yu tapno di da maupay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Tatang, mabalin ka di ngay kanak iti kwartak. Bango saram iti kwarta. Makisalipak ko may titin na rayan, tatang. Igatang ko iti aramatak ti dawatak a kwarta. Ken registration fee. Adula amin dayta, apay. Namnama, mamangabak ka, ha? Tatang, Uray di kan makisalip. Sayang lati kwarta no maabak ka. padasak lang ko matatang. Uray tay talangmat nga intram mi. Saanan ko nakmait? Day talagas gastos ti mo. Imbag kumano dakkel no bilang ti mapangabakam, ta isaw. Sige tatang, sa anak nga rudan na makisalip. Ibagak iti teacher ko, ngagbabawi ak gayam. Nakaululi mo ti anak na lakay. Anya ka di man ti imbagbagam. Awan mait. Di ka man. Kat no nagado ka no ti imbagbagam. Di na ngamin kahit nga ibaga kanya. Naku na, makisalip iti tinarayan. Hanggang ko nakasanain. Tasaan mo't la sigurado ang mangabak. Anya, Kay sumait. apay ay akas na ka. Imbes asuportaram ti anak ta. Saan? Taup-upayam kit din. Aha. Kuno mo timbagak. Kinukurang ti partak nang agtaray. Uray pay. Amumot asipod elementarya di anak ta. Tinarayan ti ay ayam na no adda pa kontes. Di mo nangababak. Uray tinasken ket nag-enjoy ti anak ta. Ta saan met a premyo ti al-almanen tayo. Nasaya't kumano tayo mangabak tapno da kasukat ti gastos. Ay, jak amukan ka. Wala, husto daytan. Amangan no agrikyar tamanan. Kasanungay, Jafet. Nagatang mo ka di aminin ang masapul mo iti kontes. Saan pa, Erickson? Saan matakayat ni tatang? Ha? Ni, apay ngay. Sayang mataano di mo patuluyan. Wen nga rod. Ngam bareng na malukoy ko ni nanang ko. Una, ibagam nga main nga italaeng. Saan mo't akanayon? Apay kano di nakayat. Sayang ka nung arot ti gastusak. Tama nga numaabakak matlaang. Anya? Wen Erickson. Jak nga rod amo no, apay akas din ni tatang ko. Dumadamot kan ni tatang ko Kuna ni tatang ko, oray ka nun maabakak. Basta inaramid ko ti kabaalak. Kun, mapadasak. Imbagpay kan ka. Ngamsyak. Jak amo. Jak maawatan. Maupayak nga rod. Di ka maupay, Jafet. Barang malo ko itiinam ni tatang mo. Anyong ay naabak ka man ititin na rin, Japet. Dahita ka ti bagbagak. Tatang. Uray kumano na alam ti may kadwa apwestaw. Mait. Sayang tinaigatang kadagiti inosar mo. Pasensya kayo ko man tatang. Ngamjak na baalan dagiti kalaban ko. Kapoy kakidi Tatang. Japet anak, sumrak kan iti silad mo. Wen nanang. Nagalasmeten ti panagsasaom iti anak ta, lakay. Nadagsen lang aroden ti rikna na anaabak. Dagdagan pay laeng. Agpay sumot ti bagbagak. Sayang lang ti kwarta. Di na impilit. Di santa naggasgastaos. Tanangam ti panagsarsaritam. How? Obligasyon ta ti mang paadal kan mang suporta iti anak ta. Iso adi ka kumamot agkaskasta. Saan na abasol no naabak? Iso arumbang laang asuportaran ta. Ay, among mare, masurunak iti asawak. Ngumlaplap daklaang ti bagik. Apay ka di mare. Kasano? Amin nga aramiden ti anak mi. Kanayon na kontraan, kanayon na nga ungtan. Kasla awan ti pateg na iti anak mi.
Ay na, madimot at ikasta mare. Talaga saan anasaya at mare. Ngumlaplap dakla ang tibagik. Gaputadyak kayat amakita ti anak mi ti panagrikyar mi. Wan mare, di yu ipakpakita ti panagrikyaryo. Gaputa saan anasaya at ama imatangan dagiti anak, ti panagsubang dagiti dadakkel da. Wan mare, katkidawak at tulungan nak amangi karkararag iti panagbaliw ti asawak. Wan mare, namnamaom dayta. Igayad mo ti panagadal mo, Jafet. Di kag saysayang iti kwarta. Laglagi pa asaan mi apid-pidutan dagiti kwarta nga ititad mi ken ka, ha? Tatang, No siya klati masurot ako, already ka nagadala. Ang mga no saan ka matla makalpas. Ang mga no may tulod ka kadagiti kakabsat mo, anak ki asawa dagos. saan tatang? Ika gumakti agadal. Gaputa makitak ti rigrigat yung agtrabaho para kanyak. Kangaro din. Kahit na makalpas kan to iti high school. Urag sardeng kan nga eskwela. Wen, tatang. Jafet, saan pa'y lagayam ang nagbalbaliw ti amam? Apay ka di, Erickson. Una, taado ti maibagbaga na negatibo. Maipanggap iti panagadal tayo. Tsak amuman kini tatang ko. Imbis a suportaran nak. Saan? Tatilay bagbagana. Mo upayak nga rod gapo iti dayta. Saan na? Di ka maupay. Ipakitam kidikan kwa na, akabaalam. Kasta mo ti bagbaga ti inak. Dumtang mat ti punto. Akasladyakon kayat. Gapo ta mismo nga amak ti mangupay kanyak. Karit day taken ka. Di ka kumamaupay. Kat pagbalinam day tang inspirasyon. Ay, imbag pa iti anak ni pare Temyong tanakaadal da amin. Idinto ta data. Awan na pulos. Api ngamin nga ikumparam dagiti anak ta iti anak ti dadduma. Gabuta puro palpak dagiti anak ta. Amon lakay. Saan la adagiti anak ta ti palpak? No di kat agraman data anaganak da. Anya? Wen gaputa dita ida sinuportaran iti kayat da. Iso akas di tinagbanagan da. Dayta ti pudno. Kan maysa. Amin asaom kat maikontra kadakwada. Awan pa'y tinapuutak nga imbagam. Anagtaod iti puso kan kaunggam. Amin lakat makapasaya. Awan ti panagtalak mo iti kabaulanda. Ay, kwa, bakit? Pangaasim ko mamit lakay. Di ka agsaoy iti pakaupayan nagiti anak ta. Nang runakin ni Japet nga anak ta. Nanang, sapay la kumata didak kaunget iti dayto nga ibagak. Anya dayta anak ko. Kasla na po kawan ti ganas ko nga agadal. Diyakon mayulo ti agadal, isong agsardeng akon. Anya? Pakawanin da ko ma, ngam nangedeng akon. Inaklangan ni Jay syudad, ta inak mangged. Saan anak ko? Sayang ti panawan kan oportunidad. Nanang, Ubing kapay. Agadal ka kiti. Saan kat aday tamanggan? maupayak ngamin kini tatang. Awan pa nagtalak da kanyak. Nang runa, tawan apulos na awat ko apam madayaw. Sipod elementarya. Di kag sao iti kastanak ko. Di pa nagturpos mo iti elementarya. Aging ga iti may katlo at tukad ti sekundarya. Kat baligi daytan. Nakaikagdang ako nanang. Mapanak ijay syudad. Kat manggedak. Anya ti marik ng ita. Tapi manawan ti anak mo, Elmer. Ay, kahit baya matap no mapadasa na tiri katyak may sa. Diyak amukan ka. Anya ang klase kang ama. Awan apulos ti impakitam apa ng suporta kadagiti anak ta. Nang runa unay kini Japet. Ha? Apay anadagsan ti daram kan ko ana. Apay. Anya ti basol na kan ka. Pakabasulan na ka din no nakapsot ti utek na iti akademya. Iso nga awan apulos ti panang suportar mo kan ko ana. Ne, saan ba takas ta? Bakit? Ngam apay nga rod akasta ka.
Kanayon mo apasakitan tirik nana. Imbes ko maabagbagam nga agan anos iti panagadal na. Bakit? Basol mo ti amin, Elmer. Kat no addaman saan anasaya at amapasamak iti anak ta. Sika ti pabasolak. Gaputas saan met apumanaw no saan agapukan ka. Sayang ti oportunidad mo makaadal barok. Apay kinay kayat mo ti umay mangged, ngam ti agadal. Kasapulak namin ti manggad, ma'am. Ngam apay ngamin. Sa dino ti ayan dagiti dadakkel mo. Apay adida kapagadalan. Ma'am, Ay, pasensya ka kumano tila madamdamag ko. Ngam mas dawak lang amin. Iti dayta a kinaganos mo, binaybay anda ka nga umadayo. kinapudno na, ma'am. Di na ko mapalubusan iditi inak nga umadayo. Ang nagpilitak. Kaputa jak maanusan ti aramid ti amak. Ha? Apay barok. Dangdangran nakakadi ti amam? Saan magkit di, ma'am? Nagaalas ngamin ti sauna kanyak. So ang maupupayak. No, dati kayat ko nga ramidan. Negatibo amin nga ibagana. Ang mga nukas talaang mati pa nagsasauna, barok. Panagkunakit saan, ma'am? Makita kat adara paap mo iti biyag. Iso ano anya ti kunam. Pagadalan ka. Ha? Agpay so, ma'am? Wan, ngam ikarim kanyak nga ipasnag mo mati panagadal mo. Tapno saan amasayang ti oportunidad mo. Ken, tapno maadaan ka itinarimat amasakbayan. Lakay, awanan ti makan tayo. Gaputa awan maturnong ta. Uwan nga ron, bakit? Ti kag ngamin ita. Urean niya ti panagsalukag ta. Awan ser-serbina. Ay, saan mo't amabiyag ti mulat ha? Tawan mo't ti danaw. Kurang mat. Wan nga raw, nakapsot tamatan. Saan tan ang makatrabaho? Tamapan ta kumamit makitagkad. Ay, una yan ti kastoy. At damot dagiti anak ta. Ang agkurang mo ti itanda ka data. Ken adamot ten bukod da pamilya. Husto ka. Nukumatanda ni Jaffe. Nalabit, matulungan na ka. Wano at ako madito ibalay akan kadwata. Uwan nga ron. Itala amiris ko. Asaan gaya marumbang dagiti inararamid ko iti kankwana. Kanayo napasakitak. Imbes ko masuportarak. Nasaya at mata nakaamiris ka, lakay. No amom la kumati marikrik nak ita. Tasaan ta kadendan na ti anak ta. Kaya't kaaguraan. Ngamjak maaramid. Gapot asawa kakit nga raw. Kan ipatpatag ka. Kan ayon ko akid dawan iti Diyos. Asapay la kuma at amalawlawagan ti panunot mo. Kat napatkan. Nalpas ka matan iti paragadal mo, Japheth. Nakaurnong ka pa yan. Wen, Ma'am Flores. Katagyaman ak unay kada kayo. Gapo iti tulong nyo kanyak. No awan kayo. Saan ko anaragpat ti arapahap ko? Bunga ti panagananos mo matlaang day tabarok. Iso ama ikarikan ka dagita bendisyon. Ngam, ti Diyos ti kang runaan na pagyamanam. Gaputa inusar naklaang nga instrumento. Tapno maragpat mo amin at tartari gagayam. Wen, ma'am. Kat anya ti planom ita barok. Kuha, ma'am. No awan na nyaman na kada kayo.
Kaya't ko kumatiag pakada. Tay naksarong karan dagiti dadakkel ko. Manumatan atawan ajak ida nakit-kita. Oh, agyaman na kiti Diyos. Gaputan ang ngag ko amismo kan kadagita abalikas, Jafet. Naragsakak. Gaputa di mo nalipatan dagiti dadakkel mo. Iti ka ano man, jak to ida malipatan, ma'am. Kanayon nga isuda ti linahon ti panunot ko. Inipturak lang ti iliw ko. Taing karik iti bagik. Asa aklag pakita kadakwada. Inton na baligi akon. Alawan, Barok. Agsagana ka nga rudan. Tamapan mo ida sa rungkaran. Patsyak nga ur-urayon dakan. Sika. Wantatan, Ay. adda akon. Ala, mo nagkaanak ko. Agyaman naktatan. Lakat. Ay, Japet anak ko. Wana na, adda akon. Yara ko pan ka man anak ko. Ay nakailiw ka una yan. Kunaklakit din no nalipatan na kami. Nabayag ka panawan ngayon ururay na ka. Pagtugawam ti anak ta. Tanay sigurado na bandog iti biyahe. Ay, unggag pahiso anak ko. Alahag tugaw ka. Agyaman nak nanang. Tatang, nanang, pakawaninda ko ma. No nabayag a panawen, ajak nagaw awid. Ngam iti kabayag ti panawen asaan tayo pa nakikita. Saan kayo apulos anapunas iti isip ko? Ingkarkararag ko iti Diyos. Asapay la ko ma. Tasaan da kayo abaybayan. Japet anak ko. Idi pa'y langa kayat ko ti agawid. Ada ng tulong kanyak. Katjak sinayang ti kanito. Pinagadalnak. Aging ga nakaturpusak. Kat naadaanak itinatalgad apanggadan. Kat ita, makunak asibabaligi akon, nanang, tatang. Ado arigat tinapasaraman ako. Kahit pagbababawyak nagiti nararamid ko hindi. Gaputa siya kumanga mama kang runaan nga da itisipay mo. Ken magsuportakan ka. Nagsaksakit latinakam mo. Gapo iti panangupupay ko idiken ka. Awanan kanyak dagijay, tatang. Aklunak anasaktanak idi. Ngem maawatan kayo. Kat ipatpatag kayo adadakal ko. Agyaman anak ko. Ket sapay la ko maa. Tadi naktutultuladan inton si kamat ti maadan iti pamilya. Di ka garamin ka dagiti banag apakasakitan tinakam dagiti anak muntaw. Tapno di da maupay. Wen, tatang. Kas naganak, di tayo kumapagsakitan tinakam dagiti anak tayo. Di tayo ida upayan iti anyaman a plano da iti biyag, no dikat da tayo kumatisi sa sagana amang suporta kadakwada, no lakit di taamo tayo apagsayaatan da ti aramidan da. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ernaline Liwan. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay na inbag ng oras kada kayo amin.